Ecche topic olode mod lonei loi. Mod judi honodin bej guri ha jaide oi, ebong ki bej guri mattole durile, mada sin sinile, ogola ejong ejong gurile ba ugulile, hi gurile santi obo buji no parile, sokkene hon daruan hele jadi jadi tumi santi peba. Se daruan icche mui hoi dim, hene ha puribo siyano hoi dim, ebong ki ei daruanor aro onno hi hi haronotte tumi hei pariba siyano hoi dim. Mela mebbanot gele balokkan jinis ha jai, overeating oi jai o, sokkene melattun ebayo ei daruan heba. Bas. Food poisoning no obo, ekka santi pebagi, jadi jadi thik obo petto. Icche aro discuss obode ei modor itihas lonei loi, hitte manuchchune modtan eto harap hor pana sotte modor proti je eto tan tarare to hitte pochondo goron, hali pede mod hele hitte bej mattole dore, ba hitte jadi jadi mattole dore, bora pede hele hitte deriye dore, ebong ki jiuni hon, "Mui di tin bodol hei parong, mor pach bodol, mui 10 bodol beer hei parong," te dore de mod, te se jinissani gom na harap, ei se bepare discuss obo scientifically. Tale suru gora jok, patte itihasot jei ami. Modo itihas. Mod olode manuchchunottun bej purono. Mane manuchchun ebar bohut akke dinosaur amolo akkettun duri mod form odo naturally ei prokritit. Angur igo mide jinis bej guri pakke puji jang jang olli sekkene se angurbot prochur porimane olode sini ba sugar mide jinis form oi. Te siyan olode attract gorede olode mide priyo jinis. Fungus, sibe nangan olode yeast, yeast olode ekko single cell fungus, prochur priyo tar mide jinis. Te olode siyot jene bojei angurbot jene. Te siyot jene je hai oi se mide anore, te ekkan chemical reaction oi. Te form oide carbon dioxide aro alcohol. Carbon dioxide tan jehetu gas uri jai oi, te jai oi de alcohol an. Iyot thong, alcohol hintu di prokaror mainly age, ekkan olode ethanol, jiyan nahi manuchchune hei paribak, tolerate guri paron. Arekkan agede olode methanol. Methanol ek goloch hele manuchchun muri paron. Sibe onno onno fruit-ottuno form oi pare. Thik nei hubottun form obo. Huttat gurinei locally mod banande sinottun hana actually uchit noi. Siyot judi by chance methanol form oi jai oi, tumi muri paro. Sitte ekka authentic jagattun mod hini hona heleo hana. Te ei je prakritik bhabe modtan form olo angurottun, ba se yeast-o hene he chemical reaction oni oi, iyanore hoide olode fermentation process. Juni tumi fermentation guri jano, agriculture sector-ot goro, fishery sector-ot goro, ebong ki mod juni bano, hoito juni ei video bo sogot purile hobor peba, tumi je jinissan meje do noi, toma fruits-o loge ba bado loge, sibe olode yeast meje dode. Yeast-o olode hai oi fermentation gore, te modtan form gorede. Te ei je angurbo bidire mod form oye, sibe jekke ikko bandore hebogoi. Ama purbo puruse ai. Suppose ama purbo purussune bandorun do elakke tumi hobor pabo. Se jokke bej otirikto pakke de angurbo hebogoi, sekke hoito ekka ekka bandorchuttun mattole dore. Ei thik sedokke guri ama purbo purussune itte hajar hajar bojor duri tara pholottun natural bhabe mod heye etton. Sitte hoito ba icche ama manuchchune mod hele mane siyanore tolerate guri paron, sojjo guri paron de. Sitte hoito ba icche modor proti genetically eto tan, iyanore nam donde olode drunken monkey hypothesis scientist-une. Hintu ibe olode 100% ejo proof noi, just scientist-unor olode ekkan dharona, indik guri hoito modor proti eto asokti manuchchunor. Te manuchchune arekka jokke develop oyon, sekkene scientist-une ar archaeologist-une suppiyon noi di China-r Henan province-or Jiao sohorot ekko madi patro jibe nahi mane before Kristor 7000 bojor age. Mane ekko se patrobo elode, sibe porikke gurinei sande, sibettun mane angur, sol aro modu milinei mod bana oye. Mane sekke amolottun duri hedagai manuchchune. Te arekkan sohorot Israelot siyot peyon noi di olode 13,000 bojor akkendi scientist-une iyan proman peyon noi di sokke mane barley-ttun beer baneyon manuchchune, beer hedak. Barley olode Banglandi hoide gom. Barley-ttun naturally beer form oi pare. Beer ei noi je mane manuchchune invent gocchon, manuchchune olode just discover gocchonde formula bo. Sibe olode naturally oi, hindi guri bile tui judi barley bo panit bejei ragas ba baire sekke amolot toyon, ugurettun jor diye, jor dinei di panit biji age, te jekke ekka puji jang jang obo gi. Yeast-ore attract guribo. Yeast-o jebo siyanore hebogoi, chemical reaction guribo, fermentation oi jebogoi, alcohol form olo. Thik sindik guri mukkettun fermentation onei je iya modtan form oi, sibere hoide olode chicha, sibe olode South America-ttan. Te holattun jibe oi, sibere hoide olode hola beer, sibe olode hande South Africa. Dabottun form ole sibe hoide toddy, sibe olode Kerala-t famous. Kajuttun hoide feni, sibe olode Goa-t famous. Wine-or modor percentage olode 9 to 15%, beer-or hodok 4 to 18%. Te badottun je hanji bani, siyanore rice wine hoi, 12 to 16%. Apple-ottun cider oi, siyanottun olode 4 to 8%. Mane bolte gele 18, 19%. Hitte yeast-o jibe mane naturally fermentation gore, sibe olode 18, 19% o ugure judi alcohol percentage tar oi jai odi oi, sekke te ar no baje ar. Sitte sittun bej hom oi no pare ar mod. Te manuchchune salak gurinei sittun hene hard alcohol banebak aro. Siyanire hoide olode 2 suni, 3 suni, 4 suni, sinik guri banandoi. Te sinik guri thik je process-ulo banan, sibere Ingrejendi hoide olode distillation. Suppose wine no age, wine-anore heat dilak, heat dinei di baspo olo, baspo-anore judi ekkan jagat capture gurinei duri ragan, thanda oi jai, siyanore ekkan jagat ragele je concentric bhabe form obo, siyanore hoide olode olode brandy. Siyot thekke modo percentage 30, 40, 50, 60 porjonto bari jei pare. Te sik sinik guri alubore fermentation gurile, fermentation guri guri aro distillation gurile, te sibettun form oide vodka. Huchchellore fermentation guri gurai distillation gurile siyottun form oide rum. Arekko gaj agede olode agave tequilana. Se gachchore fermentation guri gurai aro distillation gurile siyottun form oide tequila. Esenik guri modo namani mane de oye ai. Ei je distillation gurile goi, mane aro dosoni dibar sakkoi, tui tinbar sagile, sekke modo percentage, hard modo percentage oi jai oi, sibe olode 40, 42, 50, 60 guri gotte gotte spirit-o banei pare oi, 70%, 80%, 90% mod banei pare oi. Siyani olode generally bebohar oide olode homeopathic-ot ai. Se homeopathic-ot do tui mod ijebe no hor, siyani de hard alcohol bej hele muriyo pare tui goda yabo hele. Karon siyani percentage high thai alcohol. Te sitte homeopathic bana 3-4 pudo, 5-6 pudo hebar lagone bej hebar no don sittun. Hoito 10 pudo sere sere khetre bisese, hintu paniyo serokom guri mejedi pai. Te ikko olode hali pede hele hitte mattole bej jadi jore. Generally ikko manje jokke mod thai, modtan do patte gottona bondi one stomach-ot jai. Stomach-ot olode 20% mod iya digestion oi jai. Te siyottun intestine-ot jai, siyottun bad baki 80% bekkan siyot digestion oi. Iyan olode technique. Hintu ama pettot olode ekkan system agede, petto jekke bej buribo hana dana sohoj je, sekke olode stomach-kulo ar intestine-or majkhane ekkan dorja thai, siyan olode bondo guri ragede. Mane sekke olode amar pet bocche ami ar bhat hei no parim ar. Se mane halka guri ekka ekka guri sere sere mane hanani pass over dede, halka guri hulo thai de ai. Te ami jekke bora pede, mod hele se hanani loge loge modtan pettoyo buri jai oi. Hanani ekka ekka guri small intestine-ot pass oi. Te stomach-ottun ekka ekka guri mod digestion oi. Thik guri somoy lage. Bekkan intestine-ot lumede. Te digestion-ot deyo somoy lage. Te mattole dhore deyo somoy lage. Te hali pede olode hi se dorjan hali thai. Hebeyo direct small intestine-ot lumelloi jadi jadi digestion oi, jadi jadi mattole dhore. Hintu beparani olode hali pede hele hintu stomach-ko ga guri dibaro mane chance age. Sitte hali pede heleyo bej guri pani dinei hana. Ekdagi hintu gom pani don. Generally mod do gom noi haje, hana do siyan hono uchit noi, siyan bekkune hobor pot. Ek dagi honde mor ser bodol hele te mor dorede ekkunu, mui hikke kora, bebaran sedokken noi. Jibe ek bodol hi, tor erakke jekke nuo nuo beer hana suru gocche ba motte, sekke tor ek bodol beer loi odo do. Ek bodol beer bo loi tui je mattolan pede, je ekka aram ayes pede, siyan olode tottun ikkunu dirgo din dhuri hade hade di bodol lakke oi, dibettun tinno, tinnottun serbo. Hintu ek bodolot jettoman alcohol percentage hor, ek bodole jemma liver bore khoti guribo, ikko serbo bodolo tar ser double khoti gorelloi. Age hoito iggoloi tor jettoman khoti guri do, ikko tor mairot ego dine tui serbo hollo. Te jadi tani anotte liver bore jadi nosto guribatte. Te sigunor olode fatty liver dhora pore. Fatty liver grade 1 jodi honodin tomar ultrasonography dhora pore de oi, sibe olode mane tor 33% tor liver bo olode fat oi jiyegoi. Te jodi grade 2 jai de oi, sibe hub bej, 66% jiyegoi. Te third stage olode bej helegoi, sekke puro scar type or form oi, sibe ekka dor gore para oi jai oi, fibrosis hoi de sibere. Te last stage olode cirrhosis liver. Siyottun generally allopathic doctor-e honde ar ferot de no pare, rogibo muribo. Hintu homeopathic-ot senekke rogi je gom oyon, iyan no homme je 100-ottun 100 rogi gom oyon, 100-ottun tui 20-25 rogi gom on, chance on, jiuni mane mon di hebak, mu benebe, sekke tui jiye mane dor liver harap obar, hono dhoronor hana hi no hebe, mu be pebe de pebe, aro olode darmani thik moto hebebe, aro tar jodi ekkena boyos thai de oi, immunity system doro thai de oi, karon generally boyosko manuchunor immunity system-o durbol oi. Te jiunor ekka boyos thai, tarar ekka tar poro recover obar chance high bej. Te aro olode hi, liver bot no jekke modtan ha jai, liver bot olode ethanol lore, mane modtanore acetaldehyde-ot convert gore. Te acetaldehyde-ottun acetate, acetate-ottun te pani onei nigili jai mudondi. Jedokkon acetaldehyde onei oi thai, sedokkon olode hangover oi jai thai. Hintu liver bor olode ekkan capacity age, tar ekkan nirdisto somoy age, hokkon somoy bidire hodokkon porjonto te homma mod convert guri paribo. Suppose liver bor khomota olode ek goloj iya 1 gontai, ek goloj beer. Se jagat 1 gontai tui dibe beer holloi, te bad bagi iyan hudu obo? Siyani bek line-ot joma thai, ek dagi goda jidu jidu rokto thai, sero hittedi guri guri thai. Te modtan sero hittedi guri guri thai, hintu bekkani acetaldehyde-ot ek dagi joma oi. Ek dagi jekke se acetaldehyde to bangi no paribo acetate-ot sohoje. Sedokkon song hangover thai, bej guri thele bej guri thai. Ei se somoyanot tui jodi homeopathic daruano naman olode Nux Vom, Nux Vomica 30 power. Public-kuneyo rage paron. Hono side effect nei. Sibe hele acetaldehyde-tanore jade jade bangi bangi acetate-ot form gorebo, acetate-tun te pani onei nigili jabogoi. Duri lo tor normally thele tor sibe 7-8 ghonta lagibo, thik ode, ba 4-5 ghonta. Se daruan hele tor adha ghonta, 1 ghonta, hi maximum 2 ghonta lagile somoyan tani ani dibo de. Jade jade thik obatte. Juni hoito uguli no patton, ek dagi do uguli paron, uguli parle ekka santi lage sigunor. Te juni uguli no paron, suni jekke se daruan ebo ugule dibo. Te juni ugula ene no ejer hoito gom no lagette tarar, sigunore jade jade acetaldehyde-tan bangi bangi nigili dibo. Je kono bisakto jinis olode ei daruane hanse dede. Hub upokari ekkan daru, jekke nahi tor bisakto, sugur era, goru era, hi hi era he hai, icche icche mela mebbanottun he hai, food poisoning only. Se bisakto food poisoning-anore hade dede. Te emon bhabe se bichanire hade de, clear guri de. Ekkan hub common daru, je kono manje rage pariba, recommendation guri para jai siyan. Hono jottun mod saribar sode oi, homeopathic hiju daru age, siyani sarade sahajjo gore. Ebong ki se loge counseling o lage, counseling gorode olode Alcohol Anonymous name ekko NGO age. Tui judi Google-ot docche oi search, ei jebogoi. Siyen pele tui counseling-ot do jebe, daruano hele, jadi sari paribe tui. Umili je huyong Nux vomica tirissu, sibe ha puribode olode 4-5 pudo 5 samoj panit mejene. Aro 4-5 pudo jagat sibe 15 pudo 20 pudo no goccho bule. Se ma hele gom no obo se. Aro ek dagi manuj, tumi hoito babi paro, bej din din kitkitte oi jeyogoi, decision loi no paror, confident are jeyogoi, hi gurile gom obo buji no paror. Dirgho din dhuri mod hade hade siyani oi jai, brain-o cell-un jigun agon, sigon sigon guri de. Mane dirgho din tui bojotte bojor hade hade ekka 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 hotat guri dile tui hor sik guri do no obo. Ei sik guri dirgho din hade hade sigon oi jai, te manuccho mejajcho kitkitte oi jan, manucchune decision loi no paron, hi gurile gom obo buji no paron. Te arekkan olode tui judi dirgho din dhuri mod hor, patte bage ekka rest de 3 mas song. Tana 3 mas tui mod no hej. Liver bo ekkan khomota agede nijor so, nijore nije liver bo thik gorede. Suppose tor liver bo olode grade 1 fatty liver dhora pocche ba grade 2. Sittun tui daru sarayo ferode parocche judi daily 45 minute ada udu ole gorot exercise ga gham jorai, plus tana 3 mas mod no hele. Judi grade 2 oide oyo ok, tana 3 mas mod no hebe lagatar, ebong ki lagatar tui ekka exercise guribe. Without daru sara tui 3 mas pore arekko ultrasonography gorloi, ugurendi tor liver bo sebede fatty liver nei ar tor. Ar se loge chorbi jatiyo jinis no hebe. Ei, hamakkai no tebo. Aro hi hobar elo na nahi puri pellongoi, mane mindot note guri no tong no, huban no pore, huban hoi jai, abot jabi oi jai oi. Jodi video bo gom lage thai diyo ekkana Facebook-ot jeinei share diyo goi, Facebook-o manuchchune idu ene sandi para. Bahut hosto oye video banade, mui fan-an baje no dong ejo. Gorome gorome, bidire bidire gammung hintu mui. Te ekkana gom lagile ekkana iya goccho, support goccho. Akke aro dol dol video, helpful video tomatte mui banebatte aro mane encourage pem.